Nay, sabidong mo't day tayo gemuka ka. Agsabido nga kaon, sa Pasig apan nakapaay kan ayat ni masagsagrap kao. Anya? Laklakayan kan, ayat pailaan ti pagparparikutam. Ay unay daytan kaka. Sarbag kayaw akabalay kaw. Anyat problema yon tay? No personal na gamit. Saan nga bibiyangan? Dito'y lang ti pangidul-duli na kitisagay sa ikaw. Nawang mo dyan. Nagipanan niyaw. Ket no at dalita bukyaw. Unay daytan kaka. Sagutan na kayo gagayem iti may sa pakasaritaan, akadawyan amapaspasamak ngayon kampang linglingay. Inggagaraman mo saan, daytoy ket pakasursuruan, pakatinggaran, ken pakarayawan. Isursurat kaniti direksyon ni Jocelyn Oblero. Manipod iti Triple R Productions iti YouTube channel Jor Drama Tips TV. O neretan kaka. Naimbag nga oras yamin kagayem, kablaawan, ken pagyamanan da kayo manen, iti ayatyo, amang tartaraba iti drama tayo, nga unay daytan kaka, ken amin na vlogs, iti YouTube channel tayo, Jor Drama Tips TV. Pagyamanan mi amin, listeners, commenters, sharers, subscribers. Buyan nyo papagayam, like ti shoutout, iti screen. Manipod iti Triple R Productions, isagot ka na kayo ti Jor Drama Tips TV YouTube channel, ti pakasaritaan arapauluan. The Vlogger. Dito'y drama tayo, unay daytan kaka. Anyat ko kung sinja, natsyanan day tadanumin sa ang mau. Ay, just kimo day ito nga ubeng. Mawit lang nga na, nyat upload ko lang day to'y. Anya aya day ta nga upload ner aramidem. Sana pa nakasasauna na. Ang mga numalamawak. Ni karkarga kon dito'y tirmos, dito'y danom. Darasam kay day. Day tala silpon tar aramidem. Inton kwan rimwar tamatamditan. Saan la arimwar Ngimisit pa yan, taglikmot na iti matana akas la sumbe. Ay unay daytan, Cynthia. Hello mga lodi, daytoy ni manong ko, nakatartaraki. Puli ko naman. Nini, kanya di tararamidam? Ibid-video ka lang manong. Agar aramidak ngamin iti vlog ko. Ay, di man paglulukwan si Cynthia. Saan mat manong? May babainak lang iti kastang raramidam. Pakay babainan ayamo daytoy. Pakay dayawam kit di Basta di nakiramaraman di takalukwam, tadyak kayak ti may babain. Anya aya ngamin ti pakay babainan manong. Nilawan tumot lang na post mo. Nagkunamot. No nagbanglaw. Nagdigosak nga imo na sakbay asinangok daytoy pa nag-vlog ko. Naglotion kada nagkulunak abuy-buyaan ti kadwan. Ha? Apay, naka-live ka buy-buyaan ti kadwan ko naman. Record laeng sa akong to i-upload. Isardeng mo na ita. Ngilawan tumot lang. Anya ang ilawan na sasawamat? Awan ka pulos ti mang buya. Ha? Ngunay daytan kaka? Sikan tumot ngamin manong. Anya man ang tibasol ka? Di mo ngamin kayat ti sumangoy ti camera, di video ka. Likod mo ngamin ti ipakpakitam. Anya ka man, no, likod ko tinakita da. Pagan ano da nga likod mo? Isungawan nagbuyan Ay, imbaglakid di nga ron ta nagkatalikoda. Tano saan, naibabainak ko man. Ngamin, ngil-ngilawan na itablag mo. Day talati sangkay bagamot. Nagbangluak tupay. Kaya ta sa wandi ngil-ngilawan, awan mang buya. Anya? Tatang. Kapay. Umutang ak mamot iti kwartayo. Pangalak nga iti kwartak.
sa anak mo ngagtrabaho. Mangibaga ka kaninanang mo Da kayon ati mangibaga tatang. Adun to man asaunan. Panganaan mo maya iti kwarta. Igatang ko iti usarik nga agvlog. Ha? Kanyagay da kita. Kat no adamot cellphone mo nga aramatang. Kastoy dayjay tatang. Adain singasing ni Kasinsin Martang aramidek. Agluto akkano, ta isumot ti agklik. Ado ti agbuya, no agluto ti vlogger. Kaya't mo asawan, no saan ka nga aglutaw, awan nagbuya. Correct, tatang. Ay, nagano ka takalukwan daytan. Ipada sa amin tatang. Ibirok iti pagsayaatan. Iti English, try and try until you die. Until you succeed ko na mata, bagtit ka mat. Isumot la daytan, anang. Sa bali latipan na kay bagana. Ay unay daytan kaka. Manong, ibuludan nakman kininanang iti 2,000. Anya? Ano mo ti 2,000? Kan apay asak ngay? Si kalatan Agparparik na ngamin kanyak. Asa anak nga ikan no siyak ti mangibaga. Iswa si kamot ton amanong. Ay, apagisaw. Ninanang ti sumungad. Ibaga mon. Sikan amanong. Nanang, Apay, ada kwartayo dita. anan mo ti kwarta. Masapol ni Cynthia. Apay, Cynthia. Anan mo ti kwarta. Igatang ko iti lutok anaimas kun ado nanang. Agpas kun kaya. Saan nanang? Anan mo nga rod ngay. Ti ado alutwa makunam. I-vlog ko nanang. Anya. Unay daytan kaka. Dayta ngamin ti pumatok ita nanang. Ipakita ti panagluto, tapno ag million views. Anya. Sige na nanang. Tano ag million views, million ma ti maawat ko. Ayaw na daytan kaka. Pangnamnamamat ni nanang. Di mo ibagbagakin ko na tikas jay, ta sa napudno, no ag million views ka, kat million mo ti awataw. Anya nga rod ngay manong. Imbag no dali magasot, iti 1 million views ng ibagbagam. Jay ito pa'y 1,000 views sakit, awan ka no pa'y 50 pesos, sigon ka na iti agsuswell down. Imposible mo ta. Manong, di nakupayan Anay, sumungsunga ng tiriw-riw kanyak. Anya? Wan manong, sumungsunga ng tiriw-riw a kwarta. Rew ang ilaw ko naman. Unay daytan kaka. Tatang, diskumpyado mo't ni nanang. Da kayon ang amin ti mangibagakan kwa na, tapno sigurado nga'y kanak. Mano aya ti kasapulam. Oray, 2,000 laeng kuman, 3,000 kuma. 2,000 latan tatang. Uray, 2,000 lang ako nam, nagadumot daytan. Adumot ti agbalin asukat na tatang. Agviral ti aramidek a vlog ko. Ngamen, luto daytan. Amuyo mo tan dagiti viewers. Kabukab dagita. Unay daytan kaka. Agrarawot da. Isu alamot ti kayat da abuyaan. Isu asigurado nga ag million views ti aramidek. Kan sigurado nga agviral itaon patinggana tatang. Ay, unay daytan nga arapaap mo, Cynthia. Kasalulangan no pumalpak. Ni tatang met. Di yu isaw-sawang dayta at adumdumog ni Satanas. Inton kwan palpaken nang agpaisaw. Ay, nagadukit nga mumun aya. Ala, siyak taon ti mangibaga iti inam. Ay, thank you ang arog tatang. Uray may sa ti amak nukas keng ka tatang. Alangan mo't nga agduawon no agtalo ti amam. Uray daytan kaka. Sigurado laeng ag million views ka Sigurado na itananang. Saan laeng kitaem? Sigurado kung naklangaruden. Luto daytan. Ado abukles kada tulisan itilamot ti aginteres amang buya nanang.
So katamtumot laing nga rod no bayadan da ka. Sanda mo ta bayadan na dagos nanang? Agurayak pa'y mo't ti makabulan. Sigurado mamakabulan kat bayadan da kan. Amangan mo't numakatawon kat awan to pa'y latis wildo da kan ka. Unay mo't daytan nanang? Saos! Onay mo't daytan, Cynthia. Nagadaon ti pinalingkem. Kas kamot lagpas ka na. Saan anakaskas daaw day tatatang? For my blog only. Only you can see and nobody else will do. Anya na kita nasasawam. Madadadaan sa amot ng ti ulam iti kabablag. Nasaysaya sa no'y sardeng mo na ita, tanay. Makikita kundi simptomas. Anya simptomas tatang? Simptomas ti kinabagkay. Unay daytan kaka? Nay, apay dagitan, Cynthia. Nagadun akar-karni kada sidsida natnatang. Apay dagitan? Iluto na kano amin. Iswa tulunga kaon. Anya? Tulungan takit din bakit tapno daras. Kasla tay malagpas ka nun iti daytaw. Nagadaw. Asino ay ti palamutin tayo kadagitaw. Datayo ati mga nanang. Kan ninay-nayunak pa'y dayta. Tadwari bula ang tintedyo. Ninay-nayunak pa'y. Ay maibibus tayo nga dayta. Nagaduma. Saan tayo ngay luto amin nanang? Adulat tamot tilutwag. Ayunay daytan kaka. Apay no mangluto ka lang iti para upat ataaw tanay upat tayo lang mat. Madi awan ganas dagiti agbuya no kaslakanen ti pusa laeng ti kaado ti lutwat. Ayunay daytan kaka. At dayta, naisagana amin ng tatang. Looking forward to 1 million views and 1 million pesos. Bumagtit sa amot tento'y anak. Tatang, isagana yung ti camera. Ayan ti camera. Data cellphone ko nakasaganan ti camera na. Iun mula ngen, tarugya kong tagluto kung agblog. Anya? Da kayong ti cameraman. Unay daytan kaka. Di pa kat sumikilak dito na maktangan manghigamit ti cellphone mo. Aging saan ka amalpas nga aglutaw. Ano sila ang tatang tawan ti stand ko. Kasta talaga. Kunada nga rudon iti Tagalog. Kung may tiyaga, may nilaga. Awan maawatak ka lang itang ibagbagam. Irugita kit din tatang tanay. Agas asukan to'y paryok. Naksatan. Okay guys, ipisok ko to'y bawang. Ikiwar-kiwar kong. Nay, kas makita yumat. Naksut adagos. Ngamen, sigudan nga mas asimbuyok ti mantika dito'y paryok. Ikapsod mo ngamin at apoy na. Diyo dildilawan, no adda nangagyo asim magpaw guys. Iso dayjay ti cameraman. Cameraman ko dayjay. Okay, ipisok ko matuntoy sibuyas. Ikiwar. Kalpasan na. Ipisok ko untoy karne. Adawon pa'y adag itanak sa tabawang kan sibuyas. Talusan at adda na maksag. Agbalinton nga ugay. Unay daytan kaka. Sige. Adawak pa'y guys. Naadawon ti naksat abawang kan sibuyas. Okay. Ikiwar-kiwar kumutan dati nagdadakkel akarnay. Kalpasan na. Kalubak. Yan. Ta urayak amaluto baset. Kalpasan na. Laukak to. Iti patatas. Carrots. Nailambong nga itlog kanda dumapay. Kalpasan na. Laukak tumutan iti seasoning. Kat inton maluto.
Umayan, timayat amakipangan, guys! Apay nga iawis ba? Tangiwat di tatang, naka-live data, unay daytan kaka. Abay nagadumot ti karuba nga da di tarwar. Umay da ka no makipangan. Kat no inawis ni Cynthia. Ala, saan mo't nagkunangay nga awi sa kida? Nalawag mo timbag ang live mo itay nga umayan nagtimaya ta makipangan. Awan lat di ka aramidan, Cynthia. Imbagak ay da kayo kaaruba, umay kayo makipangan kung na kaya. Saan mo't? Guys, umay kayon kung na mo't. Pasat ti vlog ko day jay. Alangan mas na pag-awid ng ila. Kapilitan na pakanan tayo ila at ni kababay naman. Happy anniversary. Happy anniversary. Kana kayo at asawa. Happy anniversary. Nangagyo na dyan, tatang. Happy anniversary ka no. Why? Bakit? Apay di mo malagay? Jay. Anniversary tamot nga agpaiso ita. Ay, wag nagpaisaw. Ay, imbaglagi din. Ada pangaramatan ti linutom, Cynthia. Ada pagpakan. Sigurado ada gita. Ti maibilang kada giti million views ko na nang, tatang. Ang aguray ka. Kakapsad. Namagak man pa'y. Apay kay may kayaw. Nabuya yung kaday ti live ni Cynthia nga anak kao. Ay, saan? Nakita may nga nagaduti minarkit na. Saan na lang abmi gisgisa na bawang kada sibuyas. Huwag po nila ito nakita na may nagarupay iti pinalangkila. Mimat nga anniversary yaw. Namiday. Napakaw. Unay daytan, kaka. Nalpas, ti panagpakan kadagiti rawat. Oray saan ngaw awisan, umayda. Okay lang dahi ta anak ay supay jay views mo. Adaw, tinagbuya iti live mo. Kinukunadamot itay, adida binuya. Nakita dalaang kanon ni Cynthia anagaduti minarkit na. Kung nalang abdaya may gisgisa abawang kun sibuyas. Ay, just ke. Nay. Kita mo no manuti views mo, Cynthia. Adamot 3 million. Kunaktupay kat nga ag-viral. Nag-virus ko naman. Viral, manong. Saan virus? Ay na, kitain nyo tatang, nanang. Kitaak tumutan dito'y cellphone ko. Kitaak. Ayan na di Jayan. Ha? Nay, apay analpay ka. Talumat, tinangbuya. Sa may sa tinag-like. Data, ti viral. Hostaw, ti ko na ni manong mau. Virus. Unay daytan kaka. Uray la kumamot. No dagiti imay nakilamot. Tinangbuya kung nag-like kada nag-heart. Nagawan mo ta ba indan? Kapilitan nga itrabahwak ti inutang ko kada kayo nanang. Inak makilabakan makiuma. Ay sana na rin. Ta anniversary mo't nananang kantatang ita. Isa di mon panunutan na ita. Amok tirik na ti maupay. Sa may nayon pa ti utang mo kada nanang. So di ka ma-stress may papaniti na ita. Siya kung timaka mo amang bayad kininanang. Nga. Isardang mo tiyag vlog, no awan mo lati maipaay na pagsaya atam. Hanggang no makaipaay, ti pagimbagan, go! Awan mang lapad kan ka. Agyaman na kiti kinaimbag mo akabsat. Baglakit din ata, may sa jay linutok, pang 2,000 laang, di karkaron no pang 5,000. Aso bumat, daytoy ablag. Kastay ko na akon, nasaya at mo't nadalakid di itid na pagsayatam. Oh, naidahitan ka ka.
Sana dakos tiyag vlog, no amo tayo ter aramiden tayo. Mabalin tayo mati agpaiwanwan ka nagiti makuna nga expert. Ket no nasaya ti banag na, go! Ako na ni Rudy. Ngem no awan lata, ay ket sana na ita ti pang-stress sami ti bagim, Cynthia. Ta urela pagpuyatam ken paggastuam ngawan met mamaay na. Ala ket enjoy am ti ag-upload sa paminsan. Ken saan mong stressen wano i-pressure na itabagim. Litan papagayam tinagibusan di pakasaritaan na napaulwan. The Vlogger. Dito'y drama tayo. Unay daytan kaka. Agyaman kami itin kay panang tarabay.